Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov saib ntawm hmov tshua. Kuv los ntsib nej rau hnub no kuv los tham me ntsis txog ntawm qhov kev xaiv vauv los yog xaiv tub. Txhia niaj txhia zaus kuv twb hais txog kev xaiv nyab kom zam, kom txhob tau cov nyab uas tub nkeeg thiab cov nyab cav ncauj tsis ua hauj lwm lawm. Hnub no kuv yuav los tham txog cov tub uas yus tsis cob zoo. Cov niam cov txiv tsis txawj cob tej me tub me nyuam es tau cov tub tsis tsim txiaj, es ua lub neej sib cav sib ceg, sib ntaus sib nrig, los mus txog qhov sib tua, pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog. Leej twg los pom kuv khi no sim noog seb nyob rau ib cheeb tsam ncig ntawm nej, nej puas hnov muaj cov neeg zoo li ntawd? Yog nej hnov hais tias muaj li ntawd thiab, tsim nyog nej khaws kuv cov tswv yim no los pab tau rau nej ib qho ib me ntsis. Ho yog hais tias kuv ho hnov nej leej twg hais tuaj, tej zaum yuav tau pab rau kuv thiab. Vim rau qhov peb tsis muaj ntaub ntawv los ua ib txoj cai tso tseg rau peb sawv daws xyaum. Peb tsuas yog nyias xyaum nyias xwb, ces peb tsis txawj cob txawj qhia peb tej me tub me nyuam. Ces cov tsis mloog lus ces zoo li no na, kuv yuav piav qhia rau nej sawv daws tau paub tso tseg rau saum huab saum cua no. Cov me nyuam uas niam txiv tsis txawj cob qhia es thaum chiv thawj pheej hais tias yog tus niam muab ua quaj lawm, tus niam nqa los rau tus txiv kom tus txiv ntxias, ces tus txiv thiaj pheej hais tias, txhob quaj ib ntsis wb mam ntaus koj niam rau no na. Ces thaum nws loj zog ntawd lawm na, nws loj zog ntawd lawm mas nws twb txawj dhia mus thoob zos mas, muaj tej thaum mas nws yuav los nthe niam nthe txiv. Tej zaum tus niam hais lus tsis haum rau nws mas nws nthe tej suab tsis cem li cas thiab, tab sis mas nws cia nthe tej suab tias, ua no xwb na yom, ua no xwb. Thaum nws nthe thiab thaum nws nim no txiav muag thiab nws rua ncauj loj loj qw nrov nrov rau tej niam tej txiv xwb los muaj. Nws tsis hais li cas tiam sis nws pheej nthe ntawd, thaum nws ib ntaug taw thiab lauj, ib nchos nws lub cev thiab lauj los muaj. Cov no nws yeej npaj lub os kom niam txiv ntshai yus lawm na. Ces nws pheej coj li no na. Dhau qhov ntawd me ntsis ces yuav mus txog rau qhov tej thaum nws ua ib qho tsis haum, es niam txiv hais ces nws tsa hlo nrig rov tom qub qab yuav ntaus niam ntaus txiv na. Niam txiv ho cia li khaws nkaus pas yuav muab nplawm no ces muaj tej tug ces dhia ploj qab ntais lawm lawm. Thaum dhia mus thiab thaum ho cem thiab, twb tsis zeem twb tsis ntshai niam ntshai txiv kiag li na. Nws lam dhia mus los nws yeej tsis ntshai kiag li, nws yeej tsis zeem kiag thiab. Ces qhov no ces thiaj ua rau qhov hais tias neeg tsis mloog lus. Ces niam txiv muaj tej tug ces nws kuj cem cem tsum, muaj tej zaug nws ho tau muab raws ntaus, muaj tej zaug ces tus me tub me nyuam ntawd hnov niam txiv hais li ntawd ces nrhiav pas ceev nrooj los muab niam txiv ntaus, ua niam txiv mas sib txeeb pas sib txhom sib ntaus yuav luag swb los muaj. Ho tej zaum ces ho txeeb tau muab nws phob ua nws quaj laug lawm da luas lawm los muaj na qhov no na. Ces nyob rau ntawd muaj ib qho mas kuv tham mus piv txwv zoo nkaus hluav taws kub toj rau nej qhov me ntsis kom nej tau paub thiab tau pom tau hnov hais tias muaj li no na. Muaj ib zaug ces nws ho yog tus txiv sib cav sib ceg me ntsis ces tus txiv nyooj lawm yuav muab ntaus ces tus me nyuam saj lam khiav. Ib tug nws muaj ntau ntau tus tub, ob peb tug tub mas tawv ncauj ib yam vim rau qhov txoj kev yus qhuab qhia yus cob yus qhia ntawd nws zoo ib yam xwb na. Ces tawv ncauj ib yam ces muaj ib tug ntawd ces thaum tus txiv nyooj lawm yuav muab ntaus ces nws sawv tsees dhia ces tus txiv tib yus ya tag taws mus ces teb caj qwb ces khwb npho tuag lawm ntag tiag. Nws tuag kiag li ntawd na. Ces tus txiv laib mus nyob nkuaj xav, nyob tsis ntev pes tsawg ho tau tawm rov qab los lawm. Ces thaum no nws tsis tas kiag na tej ntawd na, nws ho muaj mus rau qhov hais tias sib cav sib ceg thaum twg pheej tsuas yog vam hais tias yuav rho riam rho txuas los sib tua xwb na. Vam lub sib tua xwb, koj cem kuv los yeej tsis ntshai txhaum kiag, kuv cem koj los yeej tsis ntshai mob kiag. Ib leeg ib lub nrig tom qab, ib leeg ib lub nrig tom ntej, sib ceg mas ntxhov quav pes niab rau lub vaj lub tsev xwb. Tsis muaj ib lo lus uas yuav qab zib liaj, tsis muaj ib lo lus uas yuav zoo mloog, yog yuav ua suab pib suab luag ua lom zem xauv npo hauv lub vaj lub tsev, tsis muaj kiag ua li no na. Ces tej hnub ces ho yog kom tus tub mus yuav khoom taj laj los noj, cai tsheb mus ib ntsis tsheb ho piam. Ces los txog ces tos tos tsis tau ces tus txiv ho caij tsheb ib lub mus rawv, mus pom ces tsheb twb piam lawm, tsheb twb piam qees lawm tab sis mas tseem muab tus tub cem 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 cem, tub chim tsis chim los kawg nkaus ntawd, muab tus tub lub tsheb coj los txog tsev tus tub ncaj qha mus nkag pem sub tsuag de tshuaj noj tuag kiag thiab xav los muaj na. Tuag kiag lawm lawm, qhov no tsis yog lam hais, nws hais cov yus pom ua dab neeg neej neeg nkaus nkaus xwb na. Tas rau qhov ntawd tej niam tej txiv tej kwv tej tij tej neej tej tsav tus cem li cas los muaj, tus cob qhia li cas los muaj, yeej tsis yuav leej twg lus kiag. Vam tib qho yog sib ceg thaum twg mas yuav sib tua nkaus xwb ntag. Ces zaum no thiaj li ob tug kwv tij no, ces ib leeg muaj ib tug tub na, ib leeg muaj ib tug tub nrog niam thiab txiv, nrog niam. Tus tod los nws muaj nws ib tug tub nrog nws, tus tom no nws muaj ib tug tub nrog nws, tiam sis ob tug niam nyob. Ces zaum no ua liaj ua teb no ces nyias nyiam nyias thiab na. Cov no na, nyias nyiam nyias ces koj yuav nyiam luaj lig luaj ntxov kav liam koj, koj yeej tsis kheev kuv hais koj, koj yeej tsis pub hais tias kuv yaum koj. Kuv tsis kheev koj hais kuv kiag, tsis pub koj yaum kuv kiag, twg luaj thaum twg mas nws mam luaj nws xwb. Ces zaum no mus luaj teb ua ke ces ib nkawm ntawd mus luaj yav pem luag, ib nkawm luaj yav nram qab. Ces zaum no tus pem luag tsis luaj, tus nram qab twb luaj twb daj lawm ces tus pem luag mam mus luaj. Ces luaj tag ntov ces ntov tsis tau tag na. Ces ob tug nram qab twb hlawv lawm lauj, nyias hlawv raws nyias siab nyiam, hlawv kiag nrov voob mus khub os luaj pem luag. Saib zoj ua cas lawv twb hlawv teb tuaj lawm tiag. Peb li peb nyuam qhuav ntov twb tsis tau tas tseem sib hlawv tuaj, nqa txuas mus muab ob niag tua pov tseg soj no ntag lauj. Ces nqa loo txuas los mus txog ces nphawv nphoov dua thiab ntag tiag. Nphawv nphoov rau ob tug hlawv teb nrad tuaj no ces ob niag ntog pawg lug los ntshav liab vwb vog xwb ces ob niag tsis muaj txuas ob tug ntawd na, ntog pawg lug xwb na. Zaum no ces ntshai lawm zaum no na, ntshai tsam luag muab yus khi coj mus kaw nkuaj ces nrov plawg tom sub tsuag lawm. Ces mus nyob tom sub tsuag. Khub no kiag ces nyob tsis deb tsis ze ntawm peb zos no ntag. Ces niaj hnub no tseem nyob tom sub tsuag na, lub 7 hli ntuj 2023 no na, tseem nyob tom sub tsuag tsis tau tawm laij na. Ob tug txiv tub uas luaj thaj pem luag, ces tseem nyob tom sub tsuag. Kuv thiaj li muab tham tso saum huab cua no tab sis tsis zoo tuav npe, tsis zoo hais npe zos, tsis zoo hais npe neeg. Ces kuv tham nws zaj keeb kwm no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub tau cim tau hnov, es khaws tseg rau yus lub neej tau kev cob qhia me tub me nyuam kom txhob coj li ntawd. Yog coj li ntawd nws yuav mus li ntawd. Nyob tom sub tsuag no es peb leej tib neeg yuav cas noj tau dab tsi no? Yeej noj tsis tau dab tsi, nyob tod los lam nyob xwb, yeej kom poj niam me nyuam nyiag xa mov tuaj rau ub rau no rau yus noj xwb. Ob peb hnub ces kawg paim quav, paim quav ces kawg hluas muab ntes coj mus tsis nkuaj xwb thiaj tag. Yog tsis li yeej tsis tas. Tiam sis qhov nom tswv tsis nrhiav tsis xawb tsis ntes no, nws yog yus cov Hmoob no yeej yog cov niag Hmoob tsiv tsaim, cem neeg tsis saib chaw cem, cem neeg tsis muaj qhov chaw rau, tsis muaj qhov txhaum los cem ywj siab. Ua li no ces luag dhuav dhuav luag lawm thiab luag thiaj tsis xav quav ntsej qhuab qhia yus. Li ntawd yus tseem muaj qhov txhaum me ntsis no los yus txhaum toj yus kwv yus tij xwb ces luag tsis mob siab na. Luag tsis mob siab, luag tsis xav quav ntsej yus, luag thiaj tias kav liam, cia tom qab tso no ces luag kav liam xwb. Luag tsis xav pab yus. Tus neeg raug txim li no lawm yeej yog hais tias mus ua rau luag tej cov neeg zoo rau sim neej no, luag tej tau kev vam tau kev thov dag thov zog thiab tau kev cia siab thiab mas lawv ntes laib lawm. Luaj teb thiab hlawv teb xyoo 2023 no los txog lub xya hli no twb cog qoob, qoob twb loj vov taub hau tas lawm. Luag nrhiav laib heev lawm, tiam sis qhov no ua cas ho tsis nrhiav? Vim ua li hais ntawd, yus yog ib co niag neeg phem, tsiv tsaim lim hiam coj viav siab luv siab tawv siab heev siab ntais ntuj, ua rau luag ntxub yus lawm luag thiaj tsis xav muab txoj kev ncaj ncees rau yus thiab, luag thiaj tsis xav pab yus thiab, luag thiaj kav liam puam chawj. Ces Nplog piv txoj lus hais tias leej twg heev ces leej twg ua tij laug xwb no na yom, leej twg heev ces leej twg tau tuaj saum toj xwb. Li ntawd lauj ces thiaj li kav liam yus. Ces yus pab niag txiv tub no yog pab os, luag twb piv lus hais tias txiv ntoo ces txi zeeg poob tsis deb hauv lub hauv paus no na. Ces zaum no yus pab niag no yeej coj li no, txiv los txiv yeej coj lub siab tawv siab heev siab tsis tsaim, ces me tub me nyuam los yeej txawv tsis deb ntawm txiv ces zaum no nom tswv los luag kuj dhuav dhuav tes dhuav dhuav qhov ncauj, dhuav dhuav luag lub pob ntseg thiab ces luag thiaj tsis xav pab yus ua rau yus xwb ne. Tej zoo li no ces luag thiaj pheej hais tias noj nceb yuav tsum tau taug cav no, yuav yuav tub yuav nyab yuav ntxhais yuav vauv no, yuav tau taug kev neej kev tsav seb lawv caj ces Hmoob ntawd puas coj lub siab zoo li cas, paub lawv lub siab, paub lawv tus cwj pwm, mam li yuav thiaj tsis puas tsuaj. Cov neeg zoo li no tsis yog hais tias lawv yuav xaiv nyab xwb. Yus muaj ib tug tub yus xav xav kom tau tus nyab zoo, tab sis yus muaj ib tug ntxhais yus yeej xav kom tau vauv zoo thiab. Tsis yog hais tias yus yuav xav tau nyab zoo xwb na. Hais rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, me tub me nyuam txhua leej txhua tus, tsis yog hais tias peb muaj tub es peb xav xaiv lawv cov ntxhais kom los tau nyab zoo xwb. Peb muaj tus ntxhais los peb sim xav kom tau tus tub zoo thiab. Ces yog hais tias leej twg tau tus vauv zoo li no los tab sis tau tus tub zoo li no ces lub neej tsis kawg na, lub neej yeej tsis kawg kiag. Yog tias tsis sib nrauj sib tso los txog thaum nws pab niag txiv tub sib tua sib ntaus li ntawd lawm ces yeej tau ua poj ntsuam lawm thiab na. Mas kuv thiaj muab share rau saum huab saum cua no tso tseg cia leej twg ho xav saib xav pom xav paub los kuj mus muab los saib, kuj mus muab los mloog. Peb cov tub niam no coob leej ntau tus tsis mloog lus kiag li na. Ntsia qhov thaum chiv thawj es nws nthe nthe niam nthe txiv ntawd xwb ces yeej paub hais tias loj los lub zog loj sib luag lawm ces yuav tsum ntsuas zog nrog niam nrog txiv, yuav tsum ntsuas zog nrog kwv nrog tij, ces thiaj dhau mus ua qhov hais tias sib txhom sib ntaus sib tua sib nkaug sib nrig, es nqaij ntuag ntshav nrog, yam hais tias tsis ntshai txoj cai kiag. Tab sis yus muab luag tua tuag lawm ho paub ntshai thiab ho paub khiav thiab. Yog no mas daws tsis poob los thaum zoo li no na, thaum zoo li no ces daws tsis poob lawm na. Qhov yuav daws poob tej no ces yog tib qho hais tias yog yus tuag lawm thiab xwb mas thiaj daws poob. Yog yus tsis tuag es nram qhov yus yuav mus nkaum pem toj nram hav ntau hli ntau xyoo xwb mas yeej kawg rov qab pom thiab xwb, kawg rov qab muab coj los mus kaw nkuaj mas thiaj tas. Li no ces luag thiaj hais tias niam txiv qhuab tsis tau ces cia ncej ntug mam qhuab xwb no ces yog li no. Zaj no kuv tham los ntev lawm thiab kuv muab xaus li no tso, lwm hnub peb ho sib ntsib dua rau lwm daim. Leej twg ho tias nyuam qhuav los pom kuv cov clip video no los pab kov tiv tam rau kuv thiab es nqa tes ua nej tsaug tsis txawj tag. Sib ntsib dua na, sawv daws nyob zoo.